ainsi nommé d'ailleurs à cause des animaux qu'on y a rassemblés, au jardin des plantes, une étrange ardeur semble régner. On décore, on festonne, on visse, on cloue, on plante. Le castor construit des tréteaux, la grue porte des fardeaux, le python accroche des tableaux. Car ce soir, au jardin des plantes, c'est la grande fête éblouissante, le carnaval des animaux. Tout est prêt, la foule se masse. L'orchestre, à pas de loup, discrètement se place. L'éléphant prend sa trompe. Ah, le cerf son corps de chasse. Bon. Et voici que soudain monte dans le silence, pour le plaisir de nos cinq sens, la musique de Monsieur Saint-Saëns. Et l'on voit la crinière en arrière entrer le lion, très britannique, la mine altière, vêtu de soierie au ton chatoyant, soierie de lion évidemment. Il est fort élégant, mais très timide aussi. À la moindre vétille, il rugit comme une jeune fille. Peuple des animaux, écoute-le, tais-toi, laisse faire Saint-Saëns, la musique est ton roi. Gens de cour et gens de plume, voici les poules et les coqs. Basse cour et courte plume, ils sont bien de notre époque. Les uns crient « Cocorico » très haut. Les autres gloussent et caquettent, très bêtes. C'est que tous ont une idée secrète. Une idée de derrière la tête. Signé pour l'année entière un contrat phénoménal. Les poules aux Folies Bergères, les coqs chez Pâté Journal. Un hélium, c'est un cheval. Des héliums, ce sont des chevaux. L'hélium est un bel animal. Les héliums, de fiers animaux. Ils trottent comme un vrai cheval. Ils galopent comme de vrais chevaux. Ils tombent sans se faire de mal. Se relèvent sans dire de gros mots. Et si l'hélium est un cheval, si les héliums sont des chevaux, ils ont, comme tout animal, ils ont, comme tous les animaux, leur place dans notre carnaval, comme dans tous les carnavals. Les éléphants sont des enfants qui font tout ce qu'on leur défend. Car pour l'éléphant, les défenses depuis le fin fond de l'enfance, ça se confond avec les dents. Tout légers malgré leur ditonne, comme les collégiens de Cambridge ou d'Eton, les éléphants sont des enfants et qui se trompent
énormément. Athlète universel, comme en vain on en cherche. Voici le kangourou, redoutable boxeur. Recordman du saut en longueur et champion du saut à la perche. Oui, quand de l'Australie tu quitteras la brousse, nos sportifs près de toi sembleront des fantoches. Kangourou, tu les mettras tous dans ta poche. Et tourneaux, martinets, merles et rossignols, serins et canaris, alouettes et arondes, volez, gentils oiseaux, chantez. Personne au monde ne vous condamnera pour chantage ou pour vol. Comme un point d'interrogation tout blanc sur le fond de nos verres. Le signe, c'est la porte ouverte à toutes les suppositions. Est-il pathétique, ce signe? Est-il un amant malheureux? Est-il romantique mais digne? Ou simplement crétin glorieux? C'est un mystère qui persiste. Et le signe, aux accents de son air fataliste, s'éloigne lentement sur nous. Pour lui, c'est un moment bien triste lorsqu'on va jouer ce morceau. Mais c'est un bon instant pour le violoncelliste, car il va faire son solo. Et maintenant, ça y est, la fête se déchaîne. Les animaux oublient les grilles et les chaînes. On danse, on fraternise, le loup avec l'agneau, le renard avec le corbeau, le tigre avec le chevreau, le pou avec l'araignée et le manche avec la cognée. Comme c'est joyeux, comme c'est beau, le carnaval des animaux!
Quand la nuit se fera plus claire, quand la musique aura décidé de se taire, les bêtes feront la queue au bestiaire et la vie reprendra. À nouveau on se craindra, le chien et le chat, le lion et le rat, etc. Ne riez pas. Les bêtes ne sont pas les plus bêtes, en somme. Et si vous en doutez un brin, rendez-vous dimanche prochain au Carnaval des Hommes. Thank you.